Om Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alité, kacunduk malih sareng Ibu ring peplajahan basa Bali. Ring galah sané becik puniki, peplajahan sané jagi katlatarang Ibu miwah alit-alité plajahin inggih punika peparikan miwah wewangsalan ring lagu pop Bali. Sadurung alit-alité nglantur ring materi, mangkin alit-alité patut uning dumun napi indikator lan tujuan peplajahan puniki. Indikatornyané, alit-alité nemuang peparikan lan wewangsalan ring lagu pop Bali. Nelaah pabesen sané wénten ring lagu pop Bali, menganalisis peparikan lan wewangsalan sané wénten ring lagu pop Bali. Tetujonnyané, mangda para sisia mrasidayang nemuang peparikan lan wewangsalan ring lagu pop Bali. Sisia mrasidayang nelaah pabesen sané wénten ring lagu pop Bali. Sisia mrasidayang menganalisis peparikan lan wewangsalan sané wénten ring lagu-lagu pop Bali. Pastiné alit-alité uning nggih lagu pop Bali? Inggih, lagu pop Bali punika karya sastra sané wangunnyané marupa puisi Bali anyar sané katembangin nganggén basa Bali tur kairingin antuk musik modern. Kawéntenan lagu pop ring pakuban para yowana Baliné sampun kaketah, santukan ring sajeroning panglimbakannyané kadi mangkin wénten basa Jawa, Melayu, Indonesia, lan basa Inggris, pinaka cihna wénten pengaruh kabudayaan lan ajagat sakadi era globalisasi ring sajeroning panglimbakan basa Bali. Lagu pop Bali wantah seni suara kasusastraan Bali anyar sané marupa tembang utawi gegendingan. Dasar panglimbakan lagu pop Bali kadasarin antuk kerangka dasar sané kamiripannyané saking lagu pop nasional. Nganutin aliran musik lagu pop Bali, wénten sané mawasta lagu pop Bali inggih punika titi suara sané nganutin tembang-tembang tradisional, sakadi instrumen tradisional, gupek, kempul, seluring, gong, lan gangsa. Lagu pop Mandarin ngwewehin warna musik Mandarin ring lagu Bali sakadi kalantunin olih Widi Widiana. Lagu rock Bali inggih punika ngwewehin warna musik rock ring lagu Bali sakadi kalantunin olih Lolot lan band. Lagu rap Bali inggih punika ngwewehin warna musik rap ring lagu Bali sakadi kalantunin olih grup Triple X. Lagu reggae Bali inggih punika ngwewehin warna musik reggae ring lagu Bali sakadi sané kalantunin olih Johnny miwah Double. Lagu dangdut Bali inggih punika ngwewehin warna musik dangdut lagu Bali. Inggih, niki wénten artis sané sampun tenar ritatkala nembangang lagu pop Bali. Pastika alit-alité makasami sampun uning nggih. Niki wénten Widi Widiana, wénten Dek Ulik, wénten Raka Sidan miwah Lola. Sané mangkin, alit-alité jagi mirengang contoh lagu Bali sané madaging wewangsalan utawi peparikan. Ritatkala alit-alité mirengang, alit-alité ngrereh malih. Wénten paribasa napi kémanten ring lagu puniki? Inggih, durus pirengang. suryané buka jani, tusing nyidang nanang. Sing lemah sing peteng setata uyan, kadi keneh tiangé. Abulan tusing matemu, ngajak tunangané ané baru. Kangené matumpuk-tumpuk, rinduné suba nagih kecang-kecong. Dibi sanja mara beli makabar, lakar malali mai. Masriak galang liang hatin tiang, pacang matemu beli. Sukawati lan Jembrana, saja ejoh yén rasa-rasayang. Sakéwala yéning suba ada kenehé tusing ja marasa. Canang sari maimbuh asepé wangi, ebe siap katur mawada wanci. Yéning beli suba kadi rambut siwi, da engsap mareren ngaturang bakti. Ilih manuk tongos kapalé malabuh, singapadu togogin liu ditu. Basang seduk dadi isinin ban bubuh, yén rindu ubatné tuah matemu. Dibi sanja mara beli makabar, lakar malali mai. Masriak galang liang hatin tiang, pacang matemu beli. Sukawati lan Jembrana, saja ejoh yén rasa-rasayang. Sakéwala yéning suba ada kenehé tusing ja marasa. Canang sari maimbuh asepé wangi, ebe siap katur mawada wanci. Yéning beli suba kadi rambut siwi, da engsap mareren ngaturang bakti. Ilih manuk tongos kapalé malabuh, singapadu togogin liu ditu. Basang seduk dadi isinin ban bubuh, yén rindu ubatné tuah matemu. Canang sari maimbuh asepé wangi, ebe siap katur mawada wanci. Yéning beli suba kadi rambut siwi, da engsap mareren ngaturang bakti. Ilih manuk tongos kapalé malabuh, singapadu togogin liu ditu. Basang seduk dadi isinin ban bubuh, yén rindu ubatné tuah matemu. Punapi alit-alité, sampun ké makasami resep ring peplajahan peparikan miwah pawangsalan ring lagu pop Bali? Inggih, wantah asapunika materi sané tlatarang Ibu, dumugi alit-alité makasami wénten pikenohnyané. Ibu nunas pangampura ritatkala nlatarang wénten sané nénten patut. Puputang peplajahan niki antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.